Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa nāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mamatīte ṭhapetvāna, samudeva mantalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ, indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ, nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero, mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mamatīte ṭhapetvāna, samudeva mantalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ, indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ, nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero, mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mamatīte ṭhapetvāna, samudeva mantalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ, indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ, nānādeti varaṃ varaṃ, Idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dvivallisāmalābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. Dvivallisāmāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvivallisāmāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisāmāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallisāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañca ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallisāmāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvivallisāmāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallisāmānāmaṃ indanevāsabyāmakā, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvivallisāmālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dvivallisāmālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. Dvivallisāmāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvivallisāmāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisāmāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallisāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañca ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallisāmāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvivallisāmāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallisāmānāmaṃ indanevāsabyāmakā, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvivallisāmālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Dvivallisāmālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. Dvivallisāmāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dvivallisāmāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā jayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisāmāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkherājāditā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvivallisāmalābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvivallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvivallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejājayomantaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisamāthero devamanussapūjito, soraho pacchayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallisamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvivallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayomantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvivallisamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkherājāditā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvivallisamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvivallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvivallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejājayomantaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisamāthero devamanussapūjito, soraho pacchayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvivallisamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvivallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvivallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayomantaṃ sukhāvahaṃ. Dvivallisamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvivallisamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvārakkherājāditā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvivallisamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvivallisamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvivallisamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejājayomantaṃ vandāmi sabbadā. Dvivallisamāthero devamanussapūjito, soraho pacchayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော သီဝဠိဇ ရှင်သီဝဠိမထေရ်သည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို ပ bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့။ ထေရဿ သင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် ဟွန္တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ တိ ဝလိ သင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ ရဿ ထိုသင်သည် ဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ရေရေအကျင့်ကျင့်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေ တေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပရံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတပါးဖြစ်တော်မူသော တိ ဝလိဿ သင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ တိသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ဋ္ဌပိတဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဘူရိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မင်္ဂါထ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော တိ ဝလိဿ တိဝလိထေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကသာနုဘာဝေန ထိုသင်သည် ဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝာ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိစ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသော လတ်သက်ပကာကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ တိ ဝလိ သင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ္ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုသင်သည် ဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေး သင်သည် ဝလိ အရှင်ဘုရား၊ ထေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇရိတံ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမြဲဒေါသကို ဝိနဿတု ပယ်ဖြောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ တိ ဝလိဿ သင်သည် ဝလိထေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဿ သင်သည် ဝလိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ တိ ဝလိဿ သင်သည် ဝလိမထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတပါးဖြစ်တော်မူ၏။ ရဿ ထိုသင်သည် ဝလိမထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် padantu ကြည်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိ စ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သေသေဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍate ဇာစရော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော မဏ္ဍပ်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito itthi mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ မဟာထရော mamatīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ မဟာထရော devamanussapūjito, thoraṅgo passayādīnaṃ āgālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထရော mamatīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ မဟာထရော mamatīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ မဟာထရော devamanussapūjito, thoraṅgo passayādīnaṃ āgālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထရော mamatīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ မဟာထရော mamatīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ မဟာထရော devamanussapūjito, thoraṅgo passayādīnaṃ āgālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, tvāroggena jātidā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, tvāroggena jātidā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, tvāroggena jātidā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, Te te pattantu mambhiyajjanapādaṃ pūjitantī. Sīvalissa mahāthero mamatīte ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamatīte ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ. Manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāroggena jātitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ. Te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjitantī. Sīvalissa mahāthero mamatīte ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamatīte ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ. Manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāroggena jātitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mambhiyaṃ. Te te passantu mambhiyaṃ janapadaṃ pūjitantī. Sīvalissa mahāthero mamatīte ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိစ္စ ရှင်သီဝလိ မဌေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ရှင်သီဝလိ မဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ဋ္ဌပိတဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေး မန္တလေးန ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တံ အောင်မြင်ကြောင်း မင်္ဂလာထ မန္တံတို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိဌေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကဿာနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ကာကို ဘဝဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ဌေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ဌေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန္ဒံ ဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿန္တု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိဌေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဇ ဆင်သီဝဠိဌေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ် နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပြီကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ရှင်သီဝလီရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်ုပ်၏ သီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍate ဇာဇယော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို raho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ မဟာထေရ ထိုအရှင်သီဝလီမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဂဟာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါန စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာလာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒံပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိမဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရသာ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပဒံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဂဟာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါန စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မနုဿပူဇိတော ဣဒ္ဓိမာလာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒိဋ္ဌိဝရံ ဝရံ ဣဒံပိ ပူဇိတံ ဒိဋ္ဌိမဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရသာ အာနုဘာဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပဒံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဂဟာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါန စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တသုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသဗြဟ္မကံ မ Manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī samāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī samāthero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ. Manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī samāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī samāthero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ. Manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī samāthero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samāthero devamanussapūjito. Soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vinnantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vinnantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် mahāvīro ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိ မထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင် အကြင်သူတို့သည် မံကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahatthero ကြီးမြတ်သော မဌေးတစ်ပါး ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇာ ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်း အဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မန္တန်တို့သည် sukha vahaṃ ချမ်းသာကို ဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇာ သီဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā ပုရိသေ iddhijā လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ် ပကာကို bhavissati ရသည် ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ဌေး အရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dantaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကျောင်း၌ rājādhirā ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ āṇā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘ ရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ဆင်သီဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရၣ်ဃာ ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါး ဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ် ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ဆင်သီဝလိ ရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်း ရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejasā မန္တန် ထက်မြက်သော မန္တန် အောင်အပ်သော မန္တန်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထို ထီးစွင်း သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲ မပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီမဟာထေရோ ထို အရှင် သီဝလီမဟာထေရမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ ပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။